And I would like to read to you this a part of Inferno 26. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vince il potere dentro a me l'ardore ch'io ebbi a divenir del mondo esperto e dei vizi umani e del valore. Ma misi in me per l'alto mare aperto, sol, con un legno e con quella compagna picciola dalla quale non fui diserto. L'un lido e l'altro vidi infin la Spagna, fin il Marocco e l'isola di Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibiglia, dall'altro già mi aveva lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questo tanto picciola vigilia, di nostri sensi che di rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feci io sì arguti con questa orazione picciola al cammino che appena a poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Verses 79-126. In writing my high verses, do not pass by, but let one of you be pleased to tell me where he, having disappeared from the known world, went to die. As if fought by the wind, the greater prong of the ancient flame began to quiver and to hum, then moving its tip as if it were a tongue that spoke, gave out a voice above the roar. When I left Circe, it said, who more than a year detained me near Gaeta, before long Aeneas came and gave that place that name, not fondness for my son, nor reverence for my aged father, nor Penelope's claim to the joys of love, but could drive out of my mind the lust to experience the far-flung world and the failings and felicities of mankind. I put out on the high sea, high and open sea, with a single ship, and only those few souls who stayed true, then the rest deserted me. As far as Morocco and as far as Spain, I saw both shores. I saw Sardinia and the other islands of the open main. I and my men were stiff and slow with age when we sailed at last into the narrow pass, where, warning all men back from further voyage, Hercules' pillars wrote upon our sight. Already I had left Ceuta on the left. Seville now sank behind me on the right. Shipmates, I said, who through 100,000 perils have reached the west, do not deny to the brief remaining watch our senses, stand experience of the world beyond the sun. Greeks, you are not born to live like brutes, but to press onward toward manhood and recognition. With this brief exhortation, I've made my crew so eager to the voyage, I could hardly have held them back when I was through. And turning our stern toward the morning, our bow toward the night, we bore southwest out of the world of man. We made wings of our oars for our fool's delight.